Jichhüruxa amtasirakiwa Santa Cruz markana Fundación utt'asiwipa, akatakixa wakt'ayapxarakiwa taqi kasta wakichäwinakampi chikanchasiña. Jutiri marzo phaxsinwa Foro Permanente Indígena jach'a tantachäwixa apasini Qullasuyu markasana, ukhamata aski amtäwinaka utt'ayañataki. Qullasuyu markasanxa 17000 jila markachirinakawa jan walt'äwinakana jikxatasipxi, desastres naturales jan walt'äwinaka utjatapata. Jichhüruwa presidente Morales p'iqinchirixa tantachäwinaka apani Consejo Marítimo uksankirinakampi, demanda marítima tuqita ukhamaraki Aguas del Silala uma jalsuri tuqita uñakipäwinakampi chikanchasiñataki. Brasil markankirixa amtarakiwa Tren Bioceánico jach'a irnaqäwi tuqina chikanchasiña, acuerdo bilateral amtäwinaka askinjama phuqañataki. Provincia Omasuyos uksankirinakaxa apawayapxarakiwa Congreso jach'a tantachäwi machaqa p'iqinchirinaka utt'ayañataki. Santiago de Huata uksankiri markachirinakaxa mayipxarakiwa sistema de riego utt'ayasiñapa uma wayantäwinaka jani utjañapataki. Argentina markankirinakaxa utt'ayapxarakiwa permiso de migración aski uñanchäwinaka residentes venezolanos markachirinakataki.